Borok khoroksa chwrai phuru o hayungno belaino swlaina muchungjago. Bo o hayungno swlainani bagwi belai chaitokha. Tamo khe hayung aswk kotormano swlainani phan bini thani kwrwi. Aboni bagwi bo o hayungno swlai manliya. Bo uansukha o hayungno tei swlai manglakha hwnwi. Aboni ulo bo tei kaisa uansukha, tabuk khe ang ani jati no se swlai sinai hwnwi. Aro bo kwbangma chaitokha bini jatino swlainani bagwi, hai phano swlai manliya. Aboni ulo bo uansukha, tabuk khe ang ani town no se swlai sinai hwnwi. Town no swlainani bagwi bo kwbangma chaitokha, hai phano bo town no swlai manliya. Haino hai bo uansukjabukha, tabuk khe ang ani family no waisa swlai naisina hwnwi. Paithago haino hai bo swlai manjabuliya. Aphuru khe bini umor chakra wngwi thangmani bagwi. Paithago bo uansukha, o umor chakrao tei mungsa swlainani phan ani thani kwrwi kha. Tamo khe ekmatro ang mungsa no simi se swlaiwi mansinai, abo tamo hwnkhe ani sak baithang no simi se ang swlai mansinai hwnwi uansukha. Aphuru no bini thani o kaisa uansukmung glangsa pakha, abo hai khe ang kwbangma bisini swkangno ani sak baithangno swlai manma twi ani a swlaijakmani ani nukhungo nukkhamun. Abo hai kheno ani nukhungni swlaijakmani ani town o nukkhamun tei borokni swlaijakmung no nugwi chini jati swlaijak khamun. Abo hai kheno ang salsa o hayungno swlai mankhamun. Phaidi bayabrok, chwngbo obo haino onek somoi chwng buino dos khlai laio, buino swlainani kokrok sa laio, tamo khe chwng se chini sak baithang bwswk joratwi swlalai mankha, chwng abono nailaiya. Phaidi chwngbo sak sakno swlailai nailai siwano, nini ani kaisa swlaijakma bai tei khoroksani langmao chwngsacha wngkhe, aboni bara hamari tei man glak. Aswk nang siton nai tongmani bagwi jotono no hambai.